Galaw, tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga. Chyeju hte hpring ai nhtoi nnan rai sai law, ngu nna yawng hpe shakram dat ai. Chyeju nhtoi nnan hte rau, asak hkrung lam nnan lu la nna, dai Yehowa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai chyeju, myit a simsa kabu gara chyeju mung, yawng hkum ngau shagu, gugu ra ra, hkam la lu mu ga law, ngu nna yawng hpe shawng nnan shakram dat ai re. Dai hpoi anhte kalang bai chyawm na la na gaw, Yawsep a prat kaw na sharin la hpa daw 2 maga de anhte rai sai. Rai nme, daw 2 gaw ga baw mu lu a ta nga yang, shakut shaja chye ai Yawsep re ngu hpe mu lu ai. Mani sha tsun sai. Yawsep gaw nambat langai gaw shi a prat kaw mu lu ai, ahkyak dik ai lam langai gaw, yawng hpe kaja hku hkrai mu chye ai, ningmu kaja nga ai Yawsep re. Ya daw 2 hta, Yawsep gaw wa ngan shabrang ten hta mung, ma kaji ten hta mung, htaw asak kaba si ai shani de du hkra, lagawn ai masha n re ngu hpe, shi labau gaw anhte mu chye. Dai majaw shi prat gaw, asak hkrung law laman hta shi gaw, lagawn ai sha n sha, lagawn let n nga, shakut shaja chye ai, bungli galaw shaja chye ai, kanu kawa ni tsun ai ga hpe n dale ai sha, lahta na ni tsun ai ga hte maren, hkan nang hkan sa shadik shatup chye ai masha langai re hpe, anhte atsawm sha mu lu ai re. Dai majaw Yawsep gaw, mi kawa nta kaw rau nga yang, kawa shangun ai mahkra hpe galaw ai. Kaja wa yang, kahpu ni gaw shi hpe n ju ai re ai. Shi hpe ga ngwi ga pyaw hkaw mi pyi n shaga ai kahpu ni rai ma ai. Rai timung, kawa gaw kahpu ni hpang de sa su, lusha sa jaw, shahpa sa jaw u, gara kaw kaning rai nga nga ma ai kun nga nna, sagu bainam rem ai kahpu ni hpang de sa shangun ai. Nang gaw Yawsep hku na hkra nga yang gaw, n kam sa ai, hkrit ai nga na rai nga. Nye hpu ni ngai hpe n ra ma ai, ngai hpe n ju ma ai, ngai hpe gara kaw n hten, ngai hpe dang sha na, ngai hpe dam a dup da na, ngai hpe roi sha na ma ai, ngu nna, shi hku kawa hpe rai mai tsun ai rai nga, hkrit ai ngu, tsun mung mai tsun ai. Rai timung, dai baw ga hkaw langai mi mung n tsun ai. Kawa sa u nga jang sa nna, kahpu ni hpe mu hkra sa tam u nga jang sa tam. Dai gaw kawa ga hpe madat ai. Shi galaw mai ai, galaw lu ai bungli mahkra hpe galaw ai. Myen hku nga jang gaw, sinhte sinlet mape bu gaw, jahpai nna, hpa n tsun ai Yawsep re. Kalang lang dai ni anhte gaw lagawn jang grai chye jahpai ai le, baw machyi law, kan machyi law, ma ni a prat na zawn zawn rai nna, jawng n kam sa jang mung, kan machyi ai nga, kan machyi ai n mu na, kanu kawa ni gaw grai kam rai nna gaw, ma ni baw nu gaw kadawng bang lawm ai. Dai jawng n kam sa majaw jahpai ai, lagawn ai. Dai baw Yawsep gaw n nga ai, Yawsep gaw shi jahpai na hku nga yang grai mai jahpai ai, kahpu ni hpe hkrit ra ai shi, kahpu ni shi hpe n tsawra ai, n ju ai, n ra ai, kahpu ni n tsaw n ra ai, kahpu ni hpang de kawa gaw sa u nga jang sa ai re. Dai langai sha i nga n re, htaw mayam tai mat wa, tusha hkrum nna, Egutu mung de du mat wa yang mung, Potiphar nta gaw mayam hku wa nga. Dai mayam langai ngu gaw, mayam langai ngu gaw madu myit hte galaw ya ai mayam gaw, grai taw ai mungkan ga kaw pyi n nga na re. Ga shadawn tinang dum nta gaw tinang mayam woi nga ni nga na re. Sun hkauna gaw bungli woi galaw mayam nga na re. Dai mayam ni gaw, shani shabrai sha ai rai yang, shata shabrai sha ai rai na. Rau mayam ngu ni gaw bungli sa galaw ni galoi, bungli ngut n ngut dai sha yu gaw, shani galoi htum n htum nayi sha yu gaw, tsawra myit hte ndai manaw galaw da ya na re, wora manaw galaw da ya na re nga, kadai dai baw myit n rawng ai. Ya dai ni na prat hta, dai ni shinggan kaw bungli galaw sha ni ndai hku sha re, Shata shagrai sha ni, shata hpring hkra kaning di nga na ngu dai sha myit ai. Lani hte lani sa jang sha ni mung, jan galoi du na ngu dai hpe sha she yu ai re. Rai tim ya, Yawsep gaw dai hku n re, mayam de shi gaw. Potiphar nta gaw mayam hku nga rai timung, mayam myit hku n re sha, bungli galaw ai. Ningpawt Ninghpang, daw ba 39, kaji 5 hte 6 gaw yu shaloi, bungli galaw ai. Dai majaw shi galaw ai lata amu mahkra ntsa, Yehowa Karai Kasang gaw shaman ya nna, dai Egutu masha Potiphar dum nta gaw, lani hte lani tsut tsut rai nna sut su nga mu nga mai wa, hkai sun hta mung, sun hkauna hta mung, du sat du meyang hta mung, dinghku kata, shat gawk kata, shinggan mahkra tsut tsut rai nna, lu she lu su si wa, gade majaw ta nga yang, mayam rai nga Yawsep a majaw rai. Dai mayam ngu ai Yawsep gaw, shi bungli galaw lam hta, ahtawng mahku bu, rau yang rau zawn rai nna, gan hkring la na, gan nyan la na ngu ai myit shi kaw n rawng ai. Shi hpe yam sha, shi hpe ndai zawn e shangun sha, n tara hku nan shangun sha, ndai madu ni hpe shi kaning di bai galaw na kun, matai kaning hpe bai htang na kun, ngu ai myit mung Yawsep kaw n rawng ai. Shi gaw mayam de, rai timung, shi galaw magam bungli mahkra hta madu myit hte galaw ya, tsawra myit hte galaw, bungli galaw lam hta n lagawn ai, shakut shaja ai. Dai majaw, dai dum nta masha ni hpe mung Karai Kasang gaw shaman ya ai. 2 Htesaloni laika, daw ba 3 kaji 10 gaw, amu bungli n kam galaw ai wa gaw shat mung n sha u ga, ngu nna sharin da ya. Pawlu gaw Htesaloni nawku hpung masha ni hpe tsun ai ga re, nau lagawn ai. Hpung masha tai yang gaw, lagawn ai baw n re. Hpung masha tai yang gaw, grau nna shakut ra, Karai Kasang a chyeju hpe chye na nna grau galaw ra, tinang galaw shakut ai majaw, manang ni hpe lu gam jaw hkra ngu ai myit hte galaw ra. Htesaloni nawku hpung masha ni grai lagawn ai. Yesu hpang hkan ai hpung masha tai re majaw, hpa mung n kam galaw maga de rai mat wa. Dai majaw Pawlu gaw bungli galaw na hte seng nna sharin da ya, magam bungli n kam galaw ni gaw shat mung hkum sha, ngu nna sharin da ya. Karai Kasang mung dai ni du hkra bungli galaw taw nga re ngu hpe, shanhte hpe chye na shangun ai. Ga Shagawp laika daw ba 6, kaji 6 kaw na 11 lapran yu yang, lagawn ai ni hpe hpaw kugyin hpang de sa u, kugyin a arawn alai hpe sa yu la u, ngu nna tsun ai. Kugyin ni gaw ningbaw ningla n nga, woi awn na ni n nga tim, shanhte myit hkrum mangrum rai nna, yup taw ni n nga, lagawn taw ni n nga, aten tup shanhte galaw ra bungli hpe mawng she rai nna galaw ai. Dai majaw, kashung ta gaw shanhte lu na sha na matu, shanhte ginhtawng ta gaw atsawm rai nna ga kata de tam hpang jahting tawn da. Ga kata gaw tam hpang jahting tawn da. Grau na nshung ta hkan, yinam ta hkan shanhte sha na matu re. Ginhtawng ta shanhte atsawm tam jahting tawn da na she, nshung ta yinam ta shanhte shinggan n pru le, ga hku kata gaw sha pyaw pyaw nga nna, hkru hkru kat kat sha rawng taw. Kugyin ni hpe pyi gaw naw, shara hku nna tawn shangun ai ga re, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe lagawn ai rai yang, bungli n kam galaw, shakut shaja myit n rawng ai ni hpe Karai Kasang gaw dai du shat hte shabung wa ai. Dai majaw, Yawsep gaw shi a prat gaw lagawn ai ngu n nga, shi hpe roi sha, shi hpe yam sha, shi a madu ni hpe shi matai bai htang na matu shi myit pa n myit ai. Dai majaw Yawsep a sak hkrung lam gaw, shi du ai shara, shi galaw lata amu mahkra ntsa hta Karai Kasang a chyeju lawm nna, tsut tsut rai nna galu kaba ringhkang wa ngu hpe dai ni anhte mu mada ai. Dai majaw, dai ni Yawsep a sak hkrung lam hpe yu she, tinang hpe n hkru n kaja hku mu ai ni hpe n hkru n kaja hku na bai matai n mai htang ai. Ya Yawsep hpe shi a madu ni gaw shi hpe mayam hku sha mu le, Hebre masha mung rai, yu kaji ai, matsat mung matsat ai, grai ahtin te hkrum ai rai nga Yawsep gaw. Hpa majaw Egutu masha ni gaw hkam dik ai dai ten hta. Rai Yawsep gaw htaw Hebre masha bai rai rai jang, yu mung yu kaji, hpaji mung bai n chye. Rai yang madu ni dai hku yu kaji tawn da hkrum ai gaw, bungli galaw shakut shaja ai wa re. Ngai hpe pyi n de de n ju ma mi re, ngai bungli mung atsawm n galaw ya na nngai, ngu myit Yawsep gaw n nga. Dai majaw Yawsep gaw shi hpe n ju n dawng re lapran kaw e bungli galaw shakut shaja dan ai a marang e, Yawsep ngu ai shi a manu, Yawsep ngu wa kaning san ai ngu hpe, dai nta madu ni a man kaw shagrau dan ai. Nta madu ni a man kaw shagrau hkrum ai, shadan shaleng hkrum ai, dai re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte prat kaw le, n kaja hpe, n kaja hku na nang matai htang na nga yang, nang mung hpawk hte pye re, n kaja wa sha tai mat na re. Dai majaw, n kaja ai hpe kaja ai hku nna dam la u, ngu na Roma laika gaw anhte hpe sharin da ya. Roma laika daw ba 12 kaji 21 gaw, n kaja hpe kaja ai hte dang la u, da. Ya dai ni anhte gaw Hkristan sak hkrung lam hta kalang lang, tinang she lagawn dum jang, masha ni tsun ai gaw bai n kam hkam rai nna, mahuk mahkan ngu maga de gaw grai kam ai. Tinang n jaw n gang ai kaw rai jang gaw, kadai mung n mai sa tsun ya, kadai mung n mai sa shatan ai, rai n kam hkam ai rai nga. Rai timung, Hkristan sak hkrung lam ngu gaw, Yesu a majaw nga yang, tinang n shut timung hkam mana ra re, tinang jaw timung hkam mana ra re, Yesu a majaw nga jang gaw, mahkra hkam mana ra. Dai hku hkam mana myit galu ai gaw, tinang a manu grau nna dan tawng wa, tinang kadai re ngu ai hpe, masha law law a man kaw grau na shadan shadawng lu ai. Karai Kasang mung dai zawn e masha ni hpe she hta la nna shagrau ai re. Rai nme, dai ni anhte sak hkrung lam hta, dai Yawsep a prat kaw na sharin la na daw lahkawng gaw, bungli hpe shakut shaja chye ai ni rai na matu ahkyak ga ai. Bungli shakut shaja chye ai Yawsep gaw, htaw kaga anga la ga re, Egutu masha rai nga, Potipa kun dinghku dum nta masha ni sut su nga mu nga mai rai nna, o, yi sun hkauna kaw mung, du sat du myen kaw mung, tsut tsut rai nna, galu kaba wa ma ai, ringhkang wa ma ai, chyeju hpring ma ai. Dai ni nang ngai langai hkrai gaw grau nna, dai anhte hpe hpan ai Karai hpe kam ai re, anhte hpe hkye ngut sai Yesu Hkristu hpe kamsham da wa nang re, Karai Kasang grau nna anhte hpe chyeju jaw yu ai. Dai majaw anhte hpe chyeju jaw, anhte hpe shaman na matu gaw, nang ngai langai hkrai shakut shaja chye myit rawng ra ai. Bungli hta mung shakut shaja chye ra, Karai Kasang a amu lam hta mung shakut shaja chye ra, sasana yi ngam hta mung dai ni anhte shakut shaja chye ra. Shakut ai ngu ga si gaw, dung let lasha baw n re ngu hpe chye na ra. Shakut ai ngu gaw, n kam tim galaw ra bungli hpe tsun ai re. Shakut ai ngu gaw, yak ai hkak ai, rai timung, dai hpe tawt lai gwi ai, dai hpe tsun ai re. Shakut ai ngu gaw, dai hku shi hte shi byin wa hpe tsun ai n re. Galaw shakut ai, n kam timung, n gwi timung, myit n lawm timung, kaja bungli rai yang, galaw ra bungli rai yang, dai hpe lai hkra, tawt hkra, lu lai di ai, dai hpe shakut ai, ngu re. Dai majaw, Yesu a hkye hkrang la chyeju hpe myit hkut ai, nanhte kanu kawa ni, grup dum nta masha ni langai hkrai, dai ni, tinang dinghku kata gaw magang bungli shakut ra ai, kyu hpyi let shakut ra, yi sun hkauna galaw lam hta kyu hpyi let shakut ra, sasana yi ngam hta kyu hpyi let anhte shakut shang lawm ra. Daw, dinghta mungkan kaw mung anhte lu la na chyeju shaman ni nga ai Karai Kasang jaw mayu ai. Dai hta n-ga na htaw myi hte n mu ai, lani mi, sumsing kaw du yang mung, Yesu nan anhte hpe shagrau na, kumhpa shagrau na, ngu ai ga sadi nan, mana maka nga taw re majaw, anhte shakut shaja ai lam gaw galoi kaman lila n byin ai, zairu jang kaw hka jaw bang kau hpa galoi n byin ai ngu hpe chye na myit hkut kamhpa let, Yawsep a sak hkrung lam kaw na, Yawsep gaw shakut shaja chye wa langai re zawn, dai ni anhte mung, anhte hprat gaw shakut shaja ai hte hkawm ga, sa ga, rai yang Karai Kasang a man hta myit dik kabu ai ni, ara kaja shangun ma, nye kasha ngu ai, yin la hkam la rai na re, ngu ai hpe, dai ni kalang bai Karai Kasang a mungga daw lahkawng hku nna, garan kachyan sakse hkam ai ga re. Madat hkam la grup dum nta masha ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen. Karai Kasang kaba sa lu, mungga hte garan kachyan sakse hkam gun jaw ya ai sha kaba hte nta masha yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Karai Kasang kaba sa lu. Amen, amen. Karai chyeju kaba sai law. Amen, amen. Karai chyeju kaba sai law. Amen, amen, chyeju kaba.